Kewajiban mengerjakan sholat dalam keadaan bagaimanapun. Surah An-Nisa ayat 101 sampai dengan 104. Bismillahirrahmanirrahim. وَإِذَا ضَرَبْتُمْ فِي الْأَرْضِ فَلَيْسَ عَلَيْكُمْ جُنَاحٌ أَن تَقْصُرُوا مِنَ الصَّلَاةِ إِنْ خِفْتُمْ أَن يَفْتِنَكُمُ الَّذِينَ كَفَرُوا إِنَّ الْكَافِرِينَ كَانُوا لَكُمْ عَدُوًّا مُبِينًا. وَإِذَا كُنْتَ فِيهِمْ فَأَقَمْتَ لَهُمُ الصَّلَاةَ فَلْتَقُمْ طَائِفَةٌ مِّنْهُمْ مَعَكَ وليأخذوا أسلحتهم فإذا سجدوا فليكونوا من ورائكم ولتأت طائفة أخرى لم يصلوا فليصلوا معك وليأخذوا حذرهم وأسلحتهم وَدَّ الَّذِينَ كَفَرُوا لَوْ تَغْفُلُونَ عَنْ أَسْلِحَتِكُمْ وَأَمْتِعَتِكُمْ فَيَمِيلُونَ عَلَيْكُمْ مَيْلَةً وَاحِدَةً وَلَا جُنَاحَ عَلَيْكُمْ إِنْ كَانَ بِكُمْ أَذًى مِّن مَّطَرٍ أَوْ كُنتُم مَّرْضَىٰ أَن تضعوا أسلحتكم وخذوا حذركم إن الله أعد للكافرين عذابا مهينا. فإذا قضيتم الصلاة فاذكروا الله قياما وقعودا وعلى جنوبكم فإذا اطمأننتم فأقيموا الصلاة إن الصلاة كانت على المؤمنين كتابا موقوتا. ولا تهنوا في ابتغاء القوم إن تكونوا تألمون فإنهم يألمون كما تألمون وترجون من الله ما لا يرجون وكان الله عليما حكيما. Bismillahirrahmanirrahim. Asbabun Nusul ayat 102 surah An-Nisa. Dan apabila engkau Muhammad berada di tengah-tengah mereka atau sahabatmu, lalu engkau hendak melaksanakan sholat bersama-sama mereka, maka hendaklah segolongan dari mereka berdiri saat sholat besertamu dan menyandang senjata mereka. Kemudian apabila mereka yang sholat besertamu sujud telah menyempurnakan 1 rakaat, maka hendaklah mereka pindah dari belakangmu untuk menghadapi musuh. Dan hendaklah datang golongan yang lain yang belum sholat, lalu mereka sholat denganmu. Dan hendaklah mereka bersiap siaga dan menyandang senjata mereka. Orang-orang kafir ingin agar kamu lengah terhadap senjatamu dan harta bendamu. Lalu mereka menyerbu kamu sekaligus dan tidak mengapa kamu meletakkan senjata-senjatamu. Jika kamu mendapat suatu kesusahan karena hujan atau karena kamu sakit, dan bersiap siagalah kamu. Sungguh Allah telah menyediakan azab yang menghinakan bagi orang-orang kafir itu. Surat An-Nisa ayat 102. Mulanya Rasulullah dan para sahabat menunaikan sholat seperti biasa meski mereka sedang di medan perang. Hal tersebut diamati benar oleh pasukan musyrik. Mereka berencana menyerang pasukan mukmin ketika sholat karena menganggap mereka sedang lengah
dan melepas peralatan perang. Ayat ini turun untuk mengajarkan tata cara melakukan sholat dalam kondisi genting atau sholat khauf, sehingga dalam kondisi demikian pun mereka tetap waspada. An Abi Ayyasin Zuraki qala kunna ma'a Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam bi Usfan fastaqbalana al-musyrikuna alaihim Khalidub nul walidi wa hum bainana wa bainal qiblah, sampai dengan qala fa nazala Jibrilu alaihi salam bihadihil ayati baina duhri wal asri wa idza kunta fihim fa aqamta lahumus sholata qala fa hadarat fa amarahum Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fa adahu silaha qala fa safafna khalfahu saffaini, sampai dengan fasolaha wa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bisoffil ladzi yalihi wal ahuruna qiyamun yahrusunahum, dan seterusnya sampai dengan qala fasallaha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam marratan bi usfana wa marratan bi ardi bani Sulaimin. Abu Asayyi As-Suraiki berkata, suatu hari kami bersama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di Usfan. Di sana kami berhadapan dengan pasukan musyrik pimpinan Khalid bin Walid. Ketika itu mereka berada di antara kami dan kiblat. Begitu tiba waktu zuhur, Rasulullah mengajak kami sholat berjemaah. Pasukan musyrik berkata, pasukan muslim sedang lengah. Inilah waktu yang tepat bagi kita untuk menyerang mereka. Mereka juga berkata, sekarang adalah waktu bagi mereka untuk sholat. Suatu hal yang lebih mereka cintai dibanding anak-anak dan diri mereka sendiri. Lalu turunlah Jibril alaihissalam dengan ayat ini diantaranya waktu zuhur dan asar. Wa idza kunta fihim fa aqamta lahumus salah. Tibalah waktu asar, beliau pun minta pasukannya mengambil senjata masing-masing. Kami lantas membentuk dua saf di belakang beliau. Ketika beliau ruku, kami semua mengikutinya ruku. Begitu beliau mengangkat kepala, kami semua pun mengikutinya. Nabi lalu sujud diikuti saf di belakangnya, sedangkan saf yang lain tetap berdiri dan berjaga. Begitu saf pertama selesai sujud dan bangun, saf kedua pun sujud di tempat mereka. Saf kedua kemudian maju ke tempat saf pertama dan saf pertama mundur. Nabi ruku pada rakaat kedua dan mereka pun ruku bersama. Nabi kemudian sujud diikuti saf di belakangnya. Sedangkan saf yang lain tetap berdiri dan berjaga. Ketika beliau duduk tasyahud, saf yang tadi berdiri kini bersujud dan duduk tasyahud. Begitu semua jemaah duduk dan selesai membaca tasyahud, Nabi melafalkan salam diikuti para jemaah. Lalu beliau pun beranjak. Nabi melakukan sholat khauf seperti ini dua kali. Satu kali di Usfan dan satu kali di wilayah Bani Sulaim. Sahih diriwayatkan oleh Ahmad, Abu Dawud, An-Nasai dan Al-Hakim. Al-Arnaud dalam ta'liqnya atas Al-Musnad mengatakan semua perawi dalam sanad Ahmad adalah perawi sahih Al-Bukhari dan sahih Muslim, dan seterusnya sampai dengan, dan Al-Hakim Al-Mustadrak dalam kitab Salah Al-Khauf juz 1 halaman 487 hadis nomor 1252. Terima kasih.